channel YouTube kita, Jong Cemong Crew. Tetap nantikan konten-konten kita ya, guys. Bye bye.